Mass, azul. Anṣuf yes-k, azul, ɛeslama-k, ula keččini, deg Lmeɛtqa ɣer ɣur-neɣ, anṣuf yes-wen. Tura ak-d-nini d anelmad neɣ d aselmad? Nekkini lliɣ d anelmad, uɣaleɣ d aselmad. D anelmad Mulud n At Mɛemmer. Lliɣ d anelmad, nekkini ɣriɣ di tesnawit, syin akin, asmi lliɣ qeddceɣ yakan deg uḥric-agi n yidles. Sina, asmi tella temsizzelt-nni n l'UHCA, ttekkaɣ akken i xedmeɣ deg-s. Lliɣ ssufɣeɣ-d iselmaden, qqaren formation des formateurs, akken i xemmeɣ-t. Lliɣ d aselmad i d-yufraren parmi les premiers, seg imezwura. Dagi dima ssnen-k, lameɛna igad nniḍen n lwilayat nniḍen ur ssinen ara isem-ik. Tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ isem-ik? Mass, qqaren-iyi dagi di Mɛatqa, Mass Ḥmed, mi ttwassneɣ s yisem Leɛmari Ḥmed. Leɛmari Ḥmed. Ih, Leɛmari Ḥmed. Lliɣ yakan qeddceɣ di tiddukla, sina si tiddukla, wagi d amezruy kan akka, ciṭṭaḥ umezruy, d agzul kan akka, neɣ c'est un petit résumé. Lliɣ d anelmad, qqareɣ tutlayt akken tmaziɣt, neɣra di tiddukliwin. Sina, nekkini mazal-iyi ciṭṭaḥ meẓẓiyeɣ deg wakud-nni, tabaɛeɣ akka Mulud Mɛemmri, anda yella usarag akkagi, deg wakud-nni deg wayt i d-leḥqeɣ akkenni, iseggasen 88, 89, tabaɛeɣ yal asarag, tabaɛeɣ-t akka ɣur-s, newwi-d aṭas i d-nelqeḍ ɣur-s. Ma smektaɣ-d kan, je me rappelle belli la conférence i yexdem taneggarut akkenni, yenna-d yiwen n wawal ar tura ur zmireɣ ara ad t-ttuɣ, d'ailleurs iselmaden, inelmaden akk i sseɣreɣ, yal ass qqareɣ-asen-t-id, d tisutiwin, donc acḥal akka si 91 ar dagi sɣarayeɣ ar tura kan jusqu'à présent actif ɣef tmaziɣt, lḥemdulillah. Yenna-d yiwen n wawal Mulud Mɛemmri, yeɛǧeb-iyi mliḥ mliḥ, yenna-k, j'ai tracé un chemin, yenna-k yexdem-d akka, yenna-k la relève est à vous. Je me rappelle, smektayeɣ-d awal-agi mliḥ mliḥ. Yal tikkelt ttnezgameɣ d acu d anamek n wawal-nni. Xas akken qqaren allaɣ yeččur, allaɣ, nesɛa akken acu ad d-nini deg wallaɣ-nneɣ, meɛna awal-nni yerza-yi mliḥ mliḥ, axaṭer acu yebɣa ad d-yini, neɣ tanfalit-nni, neɣ l'expression-nni d-yerra akken yenna-k, tagi, nniɣ-awen di 89, yenna-k, j'ai tracé un chemin, la relève est à vous. Netta, ḥusseɣ imaren, dɣa mi asmi yewweḍ leɛfu Rebbi, ḥusseɣ imaren lhedra-nni, uɣaleɣ ttnezgameɣ-tt, neɣ ttarraɣ-d tikti-nni din akkenni, la relève est à vous, safi ccɣel am akken amdan-nni iḥuss belli ad iɣab seg wakal, ad iɣab si tudert, iḍeqqer-aneɣ-tt-id i nekkni. D acu-nni d s wacu-nni iɛawed-aɣ Rebbi nekkini, leqdic-agi n yidles, ur t-ttaǧǧaɣ ara, la preuve, atan nekk-d acḥal di Lmeɛtqa, illa ufexxar, illa atan nerna-d les festivals-agi umezgun dagi di Lmeɛtqa toujours, daɣen tella tagi ɣer Dusen, daɣen xedmen fayen l'art-agi nxedm-it daɣen deg taddart Iɣendusen. Watan daɣen nhegga-d ahil-agi daɣen ad twalim, d amesbaɣur, neɣ il est grand, grand, riche, nxedm-it, nhegga-d ɣef tqendurt n Leqbayel, d amesbaɣur, tameṭṭut, d acu d azal-is, d acu ṣṣenɛa i tesɛa deg ufus-is, mačči kan ala afexxar kan i yellan di Mɛatqa. Donc, d asekfal ad d-nsekfal timusniwin, d asekfal ad d-nsekfal ayen yeffren di Mɛatqa, nekkni ur ad t-neẓri. Asekfel, lameɛna keččini tjemɛeḍ-d aṭas n wayen i d-ǧǧan, i ɣ-yeǧǧan. Tzemreḍ ad aɣ-d-twaliḍ d acu yellan deg uxxam-agi aqdur? Dagi, ad wen-d-sekneɣ kan akka, am akka, tazeqqa kan twali, neɣ nekk ad t-id-iniɣ s tmaziɣt, wagi d asalay, mačči d tazeqqa, tazeqqa neqqar-as akka s teqbaylit, neɣ d asalay, c'est un musée, c'est un musée, matḥaf. Donc, ad tettwaliḍ wagi-agi uriɣ ismawen-nsen, yerna twaliḍ llant tbuqalin, llan lmeṣbaḥat, llant tbaqiyin, ama d tugicin, ama d tiqdirin. Wagi dagi, yal yiwen fkiɣ-as isem-is akka, ad twalim dagi tazeqqa, tesɛa ikufan, c'est un symbole. Les racines-nneɣ, neɣ d amezruy i d-yennan ccɣel-agi. Tazeqqa tesɛa ṭṭaq, atan tettwalim l'ouverture uksawen-a dikina, ssqef s uɣanim, tesɛa isulas, tesɛa tigejda, tesɛa akka qqaren tiḥnayin, tesɛa, ad twaliḍ, tagadit. Aṭas ur nessin ara tiḥnayin, d tagi i d taḥnayt. Voilà. Tagi-agi, nekkni, ya zik, lekder. Neqqar-as lmedwed. Lmedwed, ḥarwaḥ ad nwali. Lmedwed, tura wagi. Wagi akk yellan daxel-ina, qqaren-as adayni. Adayni. Mi wigad-agi, tiwwura-yagi, syagi ttmuddun lɛic. Hata udayni. Voilà, wagi d adayni, irkelli tteqqnen deg-s lmal, xeddmen tirebgiwin, ama win yesɛan izgaren neɣ yesɛa tiyuga, ad t-yeqqen dagi deg udaynin. Hata lmedwed. Lmedwed, ttmuddun-asen-d lɛic. Hata, dagi, Wagi ttmuddun-d dagi lɛic. Lmakla. Voilà, ttarran-t i lɛic, sserbasen syagi si ṭṭwaqan-agi. Widak i yellan daxel, ki lmal i yellan, ama d zzayda, ama d lmal akken d ixerfiyen neɣ d tixsiwin, win yesɛan tulli, ad sen-d-imudd učči sya deg ama d asaɣur, ama d timẓin, ama. U dagi d taqaɛet, dagi, Wagi d aẓekka. At zik di tqaɛet, dagi ay gganen. Dagi gganen. Nihni ad ṭṭsen dagi, lmal-nsen dagi. Dagi. Zik, akka xedmen. Imdanen d lmal-nsen gganen deg yiwen uxxam. Deg yiwen n uxxam. Nekkini yakan cfiɣ-d asmi lliɣ meẓẓiyeɣ, les années 77, 78, 76 akkenni. Cfiɣ nesɛa yiwet tzeqqa akka am tagi, tesɛa tarict, tesɛa adaynin. Llan igad i s-iqqaren tissi. Ih, tissi, dɣa d ayen yelhan, deg ara nẓer belli taqbaylit d tamesbaɣurt neɣ d tamerkantit. Tarict neggan nekkni deg-s, necfa nekkni nella d arrac, neggan nekkni deg-s. Ma la d imawlan-nneɣ gganen di tzeqqa deg waguns-agi. Acu kan, walaɣ sin yemgaraden i yellan gar tzeqqa-nni nesɛa nekkni yakan. Tagi xedmen-as snat taricin. Wagi qqaren-as asqif. Asqif-agi ttaǧǧan deg-s ayen yeɛnan tagella neɣ učči, lmakla. L'alimentation i sɛan irkelli, ttxezzanen-t daxel-agi. I wacu ttxezzanen dagi? I akken, xaṭer d ixxamen deg wakal, lmakla neɣ tagella ala xedmen dinna ur txeṣṣer ara. Ur txeṣṣer ara. Dɣa la smid, ama d smid, ama d abiṣar-agi, neɣ ibawen, ẓram ya zik amek i xeddmen, sexdamen tajujbat, ibawen iquranen, lawan da ma ten-fessren akken i yiṭij-nni xeddmen, mačči am tura akka, xeddmen dagi, ttarran ar daxel-is, ttarran, dɣa tkecmeḍ ar dagi ad twaliḍ. Wagad-agi ttaččaren-ten akka ccɣel, sɛan leḥwal, leḥwal akkagi ufexxar. Dagi zik garen deg-s zzit. Wagi kan d amedya, xeddmen akka deg-s zzit. Wagi qqaren-as leqṣed. Xeddmen deg-s zzit. Llant dagi leqṣad-agi imecṭaḥ akkagi. Lawan da ma la sɛan ciṭṭaḥ n zzit kan akka mecṭuḥen neɣ acu. Ad ččaren d zzit, ad ččaren, lawan ad ččaren d abiṣar, xedmen tisebbalin n waman. Zik ad twalim ifrijidiren ulac, neɣ imsismeḍen akka ulac. Alors, ma d tarfit-agi, twalam, s wakal i texdem. S wadday xedmen-as aɣanim, teslaɣen-t akka, neɣ s tplacin, lawan ad tt-ixedmen s tplacin, lawan ad tt-ixedmen s wakal. Ad xedmen akka, slusun dagi daɣen, nitni lḥaǧa akka, ama d taduli, ama d ayen, ad xedmen-t akka dagi. Mi ara sɛun, xaṭer zik ur sɛin ara les armoires tixzanin, ur sɛin ara. Tagi ay il remplace taxzant-agi n tura actuelle. Donc, ma ɣer tmurt, srusun, akken i d-tenniḍ, ibawen, abiṣar, abiṣar s umata, général, l'alimentation qui générale, kul yettrusun, ma yesɛa taṭumaṭict, ma yesɛa d ayen, acu kan tella tɣawsa, lḥaǧa i yextaren bih, bih, ttawin-tt anda yella ṭṭaq, iwehhan akka berra, bac ad taf lbeḥri, ad tt-id-iwet. Aksum amelḥan, ma tgrem tamawt, zik ma ttaliqen akken d iceddiwen, ma taliqen di berra, iwet-itt-id ubeḥri, anda i tt-id-ttawin? Afrijidir ulac, ttaliqen-t. Ad t-ɛelqen dagi ddaw, deg usqif-nni, deg-s ad t-iwet lehwa, ur ixeṣṣer ara. Mačči am tura, atan afrijidir, ad terreḍ lmelḥ. Zik d wagi lcongélateur-nsen. D wagi d acongélateur-nsen. Hata. Wagi d dduḥ. Zik, ya zik twalam, c'est un symbole kan akka, deg-s ibibbi, xeddmen-as akka amrar, shuzzuyen-t ma yella llufan yettru. Szuzunen-t akkagi. Zzuzunen-t, ad t-id-yawi yiḍes, neɣ acu, atan ad iṭṭes. Ad tafeḍ tayemmat ad txeddem ccɣel, d tamɣart la yezzuzun, tamɣart tezzuzun, ma la tislit neɣ acu, txeddem ccɣel n uxxam, ad ternu win berra, ma la tamɣart illa wanda, ma yella ruḥent ar lexla, neɣ ffɣent akka ar uqwir, neɣ ar tmazirt, ttemɛawanent, tamɣart ad teṭṭef tislit, axaṭer teǧhed par rapport ar temɣart. D nettat i iqeddcen, d nettat ay irefden axxam, d tagem. Ad twalim ula d aman, zik mačči nesɛi ara akka deg tiliwa kan, neɣ deg lbwayar, ad d-awin. Tura ad twalim isityar n waman ur ttqadin ara. Zik ad ruḥen s tebtiyin n waman kan akka, ad d-awin s isagman, ad d-ǧǧan icmuxen i sɛan deg uxxam, neɣ ma d tisebbalin, dɣa i tissi, ciṭ i tarda, ciṭ i winnat, atan tɛedda ddunit truḥ, yerna ula d lmakla. Lmakla daɣen, ad wen-tt-id-rnuɣ kan akka ɣef lmakla, zik ad twalim taga, taɣeddiwt, baṭaṭa, tebḥirt, tmazirt, teẓrut kan ma xemmen aqwar sɛan, ad ẓun kan ma d lebṣel akka, xar lebṣel t-id-kksen si tmazirt, ad d-rnun, wagi kulli d ansay n lejdud-nneɣ neɣ imarawen-nneɣ. Ma tura ad twalim kulci s l'engrais, kulci s l'engrais. ad twalim. Wagad-agi d isendyaq. Wagad-agi d isendyaq, d iqburen, iqburen, seld iqburen akka yellan akka tura, axaṭer llan imecṭaḥ-agi, lmudel-agi neɣ ṣṣenf-agi nniḍen, ijar am wagi, acu wagi d aqdim n lqedma, d aqbur, d'ailleurs asmi xedmen tazeqqa-yagi, d les trucs neɣ d izamulen i d-yeggran, lejdud-nneɣ imezwura, mačči kan wagad-agi yeddan akka, lejdud imezwura. Wagad-agi ad tettwalim d leṣnaf, asenduq ameẓyan, asenduq dagi nihni, tislit ya zik, ma tṛuḥ ad d-tawi kan akka yiwen usenduq, kullec dagi sama d lqecc-is neɣ acu, ad twalim tagertilt, telḥuḍ tɛeddiḍ, dagi kan i ttawin teslatin. Mačči am tura atan le bois, lxedmt aya, mariage moderne, akka tettwalim amek ibeddel par rapport ar tura. Hata. Daɣen ad nuɣal kan, ma d aẓeṭṭa, ad twalim dagi aẓeṭṭa, Allah ibarek, tameṭṭut atan s deffir, argaz atan yeqqim dinna, wagi d amjahed, deg wakud-nni n tegrawla neɣ acu, aẓeṭṭa ay ileḥḥu, amɣar atan ibeddel-nni s ubeckiḍ-ines neɣ s tmekḥelt-ines, tamɣart atan aẓẓad. Lexyuḍ-agi akk yesɛan lmeɛna, akked ifeggagen-agi, tamɣart ma tekkat ad tejbed, ama s imẓen, neɣ tezmer ad teẓḍ abernus, ama akken tezmer ad texdem aɛlaw. Nekkni ya zik d iɛlawen. Wa din d id. Naɛam. Lexyuḍ-nni, qqaren-asen id. Ih. Id-agi ttɛawanen-ten s waṭas i wakken ad ẓḍen ama d abernus, ama d iɛlawen akken tura, d wigad i yettarran asemmiḍ, mačči am tura tettwalim, llant les couvertures modernes akka. Daɣen am akken ad d-nuɣal ama d leḥwal-agi, ad twalim le matériel zik, timeɣriwin-nsen s wacu tent-ttqabal. Mačči s tugect tamecṭuḥt, ad twalim, amedya kan abiduḥ-agi, yezmer ad yawi acḥal, tura atan d imermiḍen imeqqranen, ibiduḥ-agi atan yesɛa aṭas, yettawi, ad irfed. Zik ma xedmen timeɣriwin, ad ṣubben deg wagad-agi, rebɛa, xemsa, setta, ur ẓriɣ ara, ɛla ḥsab wacu sɛan, ɛla ḥsab tameɣra, ɛla ḥsab imeɛraḍen. Lɣaci, ɛla ḥsab imeɛraḍen i sɛan akka dinna. Daɣen am akken, wagi daɣen tissirt, ẓẓaden deg-s nneɛma. Tura deg ur ara nekkni atan ad twalim kullec électrique. Wagi, ad twalim akk akka, abusqi, wagi d dderbuka, tella, wagi d abusqi daɣen. Zik nettɛemmir aseqqi ɣur-s, ma ak-d-isqi, ak-d-isureg akka. Ila ttawin. Llan gad yesqan abuyeddu. Ih, abuyeddu neɣ abusqi. Ticcewt. Ticcewt, wagi d icubezgan. Hata. Tura win ara walin icubezgan, ad k-d-yini d acu ixeddem dagi. Acu ixeddem dagi? Netta yesɛa lmeɛna. Yesɛa lmeɛna mliḥ, yesɛa anamek, c'est un symbole. D'ailleurs, wigad n zik, imɣaren-nneɣ iqburen, llan ssexdamen ticemma. Wigad ssexdamen ticemma. Akini icubezgan. Icubezgan, netta ma t-iṭṭef, atan dagi ad t-yermel, ad t-iččar d ccemma, ad s-ixdem taɣumut. Ad s-yeg taqeccuct, akka taɣumut-agi s uqeccuc, ad tt-ittarra ar ubernus-is neɣ ar lǧib n lfista. Lǧib-is. Lǧib n lfista-ines, ad tt-yerr daxel, mi yebɣa ad icum, hat, ad s-yekkes kan aɣumu ad d-ismiɣ. Ur ttamsen ifassen-is, neɣ ya zik ad twalim imɣaren i yettcummun ddaw yiles. Ulac lmaṣṣa. Ad tt-icum s ddaw yiles, ad tt-iḍeqqer kan akkenni, ddaw yiles, ad ilḥu, atan mi yekfa lifi-ines neɣ acu, tamgut-ines, ad tt-id-iḍeqqer seg uqemmuc-is. Hata. C'est naturel. C'est naturel, voilà. Mačči d tabwaṭ l'aluminium, la wayna, ur tesɛi ara. Hata, xedmen-tt akkenni. Ad twalim, wagi qqaren-as aɣeggaz. Wagi d aɣeggaz, xedmen yis, tteddzen yis. Hata. Amehraz. Amehraz. Nekkni yesɛa sin yismawen, amehraz neɣ aɣeggaz. Hata. Wagi dagi, yella uferraḥ ma tettwalim zik, nekkni nesɛa sin leṣnaf iferraḥen. Yella uferraḥ ma yella agad ad tṣebbeḍ akka tamsirt kan normal. Wagi d aferraḥ, qqaren-as aferraḥ, yesɛa tiflat ukk aɣrum uneḥri, neɣ acu ma txedmeḍ tifla-nni akka, ad txedmeḍ tamsirt uferraḥ, neɣ acu, ad tseqqaḍ ar uferraḥ akka yesɛan. Tamsirt-nni qqaren-as ameḍluḥ, neɣ aɣrum, akka, anẓaẓ. Akka. Ad tqerreḍ ad k-d-ifk tifla-nni s wadda, ṣafi ccɣel idikuri. D adlag, neqqar-as nekkni s tmaziɣt, adlag, c'est une décoration. C'est une décoration, yernu wagi seg wayen aɣrum anẓaẓ, n yirden. N yirden. Ma yella d aɣrum anẓaẓ n temẓin, mačči Di Bufreḥ. Ad yili simple, ur yesɛi ara. U daɣen tella kan yiwet n tamawt ad tt-id-rnuɣ kan s umata sufella, ad twalim, nekkni mechur mliḥ, mliḥ, surtout tamnaḍt n Leqbayel, aɣrum bibras, aɣrum n leḥcawec-agi, zemren ma d lebṣel, aẓalim akka, ad t-id-znin lkulli, ad sxelḍen amezzir, ad sxelḍen aɛemmuc akka, ad xedmen lkulli, ad d-sewwen aɣrum n bibras. Donc aɣrum n bibras yesɛa tawuri, yesɛa une fonction pour la santé. Nekkni aṭas ur nessin ara tura, am akka d-nɛedda deg wawal, lqum n Taiwan. Nekkni d lqum n Taiwan, c'est fragile. Ya zik imi kkaten zzit uzemmur, iniɣman, xeddmen, inat, ǧehden, efk-asen Rebbi lǧehd d ameqqran. Ad ifuɛeq ṣṣbeḥ, ad ikker, ad iwet aɛeqqa uḥbub di zzit, ad iffeɣ, ad iruḥ ar lexla. Tura ad ikker ṣṣbeḥ akka rwaṣul, jus, aya, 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 yerna ad itekki ddaw lḥiḍ. Ad ignu akka ddaw lḥiḍ, ulac acu n tebɣest i yesɛa. Nekkni la nxeddem la peinture, neɣ les dessins. I zik d acu xeddmen? Zik-nni, ya tettwalim, xeddmen, tura akka xeddmen la peinture, ma akka d-yenna gma-tneɣ akka, ma ad nuɣal kan ar izamulen-agi, neɣ les symboles-agi, s nxeddmen akka, c'est des dessins neɣ d unuɣen, xeddmen-ten s uzwiɣ. Uzwiɣ-agi ad ruḥen ad d-awin, llan wigad ixeddmen tumlit, llan wigad ixeddmen, ad d-ikkes uzwiɣ-agi, yella d akal spécial neɣ d umzig, ttekksen-t-id s kra imukan, mačči s ssbiɣa ad d-tiniḍ ad tekkes neɣ acu. D akal i ixeddmen akkenni, qqaren-as uzwiɣ. Uzwiɣ akka ad t-id-awin, ad t-ferzen, ad t-ddzen, wakken ad d-xedmen i ssbiɣa, ad t-rren deg waman, sexlaḍen-as lǧir-agi, ma la bɣan, tura ad twalim tella la teinte, zik mačči la teinte-agi, yella lǧir-agi sqedcen-t neɣ semrasen-t, i wakken ad d-ssuffɣen unuɣen-agi, neɣ les qualités, azeggaɣ mliḥ, neɣ le blanc-nni atan iban, tumlit. Tesɛa tawuri-ines daɣen, sexdamen-tt tumlit. Ama i wunuɣ-agi neɣ les dessins-agi xeddmen akka, c'est des symboles neɣ d izamulen, sɛan akk lmeɛna wigad-agi, ad twalim dagi tissist, wa dagi neɣ amedya d tissist, wa dagi neɣ d acu d lmeɛna-s, d azrem, wa dagi neɣ daɣen. Wigad-agi nniɣ, c'est des significations, tameṭṭut mi ara sen-teg akka, d ticraḍ, ama xedment deg ifassen-nsen, ama deg uẓeṭṭa, ama deg iɛlawen, ama di leḥwal-agi ufexxar, wigad-agi tameṭṭut tettbeggin-d ayen tebɣa ad t-id-tinit, neɣ ad t-id-exprimit i yimdanen, xeddment ama di leḥyuḍ, neɣ xeddment di leḥwal-agi ufexxar. Ama d tisebbalin-agi n waman, ad tafeḍ txemmas akka tisist, neɣ argaz-is ma yella iruḥ ar lɣerba, ur d-iban ara, safi txeddem-as le symbole-nni, belli as-tessawal, safi as-d-teǧǧ izen-nni-ines, le message-nni, i wakken ad as-transmiti, txeddem-it i tsebbalt. Donc, aɛeggal-nni-ines mi ara d-yas s axxam, ad iwali tasebbalt-nni, neɣ ad iwali lḥila-nni, neɣ d aɛlaw-nni, neɣ d acu, argaz ad ifhem, bla ma tewwet-it-id s wawal, neɣ bla ma tenna-yas akka. Le message-ines yetttransmiti neɣ yettruḥu s les dessins. S rrqem. S rrqem-nni, argaz ad ifhem. Ula s rrqem-agi, ttawin-t-id si nature, ttawin-t-id seg iɣẓer, ttawin-t-id yal amkan, yal amkan squccuḍen-d akka seg ttawin-d, xaṭer winna ur d-yelli ara, nniɣ-awen-d kan ya zik, awen-d kan yiwen umedya d amecṭuḥ, zik, aɣ-semḥen lɣaci neɣ wid i ɣ-d-ittwalin, wid i ɣ-d-isellen, ad d-nini mačči d tukksa nekkes leqder fell-asen, zik nekkni tayri, mi ara yesɛu yiwen tayri ar tmeṭṭut neɣ acu, mačči d awal ara s-yini neɣ acu, yettalɣa-tt ciṭṭaḥ lḥal akkenni, maca s les dessins neɣ s lemɛun, am akken yeqqar lemtel s timi fiḥel imi. Ciṭ kan akka d uzamul, ad tefhem tmeṭṭut neɣ ad ifhem urgaz-nni. D izen-nni ara s-telḥeq neɣ ara s-yettelḥeq urgaz i tmeṭṭut, leḥḥun kan s les symboles neɣ s yizamulen-agi, i wakken ad ɣ-d-awin tikti-nni i wallaɣ n win akken yebɣan ccɣel-nni. Ulac tukksa n leqder. Ulac tukksa n leqder, s lḥerma i ttruḥun, yerna teẓram, ya zik amek i ttqazamen, ad iruḥ balak tameṭṭut ur tt-yessin ara, qlil win ad d-iɣlin akka tameṭṭut yessen-itt neɣ acu, ttruḥun s yiznan. Izen-nni ad s-itransmiti neɣ ad s-issiweḍ s tin lɛeqliya yelhan, s tin leḥmala, s tin leḥlawa. Tikwal d asefru. D asefru. Am akken dɣa ad d-rnuɣ kan deg awal-ik imi d-tudreḍ dɣa yakan ussan-agi i xedmeɣ yiwen ciṭṭaḥ tmedyazt, uriɣ-as yiwen usefru akken i xedmeɣ-as ɣef f wayen yeɛnan ccɣel-agi. Donc, tamedyazt-agi, c'est un art, d taẓuri. Taẓuri-agi d acu-tt? Amdan, nekkni ad twalim yakan ma ad yini yiwen asefru di tmeɣra, neɣ ad yini yiwen asefru, ad yini yiwen asefru akkagi, yeqqar-it-id bac ad yexprimi ayen i yebɣa, yeqqar-it-id s wawal-is, ad t-transmiti le message, donc win ara s-islen neɣ win ad iwalin akkenni, ad yefhem d acu i s-yetransmiti neɣ d acu kan yellan deg wul-is ar ɣur-s. Hata wacu yellan, ma yella kra iseqsiyen i tesɛam nniḍen, aql-aɣ da. Yella usefru ara ɣ-d-tiniḍ? Zemreɣ ad wen-d-iniɣ yiwen usefru akka. Yenna Ccix Muḥend Ulḥusin: A ssaddat izedɣen acruf, ay at usekkud aweḥci, widak ibedden gar leṣfuf, ḥesben ddunit ulaci, wi ddan d bab-is laxuf, nniya teɣleb tiḥerci. Ad awen-d-rnuɣ wayeḍ, yeqqar daɣen deg wawal-is: Rǧiɣ i yurǧa ufellaḥ, mi yessers tuzzal yeqqim, yettraǧa ad d-hubben leryaḥ, ad yefru lḥebb ɣef walim. Nekk ay rǧiɣ d axellaq, d netta i yezzuzufen alɣim. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a gma. Ssarameɣ wid i ɣ-d-ittwalin, aql-aɣ deg wass amenzu n tfaska-agi n Lemɛatqa, nessaram-asen ad d-rzun akk ar ɣur-neɣ ar dagi Lemɛatqa, ad sen-d-nini anṣuf.